Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. There's tornado warnings here, Mike. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Northern Ontario at 4:15 p.m. Eastern Daylight Time, Thursday, July 6th, 2017. A tornado warning is changed to a severe thunderstorm warning for Atikokan-Shebandowan-Quetico Park. A severe thunderstorm warning is continued for Uppsala, Wraith. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour nord de l'Ontario à 16h12, heure avancée de l'Est, le jeudi 6 juillet 2017. Une alerte de tornade est maintenue pour Atikokan-Shebandowan-Quetico. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour nord de l'Ontario à 16h13, heure avancée de l'Est, le jeudi 6 juillet 2017. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Uppsala, Wraith. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Atikokan-Shebandowan-Quetico. Une veille d'orage violent est maintenue pour Uppsala, Wraith et Atikokan-Shebandowan-Quetico.